Pewnego wieczoru mały kotek o imieniu Mruczek postanowił wybrać się na spacer po ogrodzie. Noc była cicha, a na niebie świecił jasno księżyc. Mruczek, choć zazwyczaj wolał spać przy ciepłym kominku, był dziś wyjątkowo ciekawy, co dzieje się po zmroku. Idąc wśród cieni, nagle usłyszał delikatne ćwir, ćwir. To mały wróbel spadł z gałęzi i nie umiał wrócić na drzewo. Kotek podszedł powoli, starając się nie przestraszyć ptaszka. Nie bój się, zamruczał cicho. Pomogę ci. Mruczek delikatnie uniósł wróbla na grzbiecie i wspiął się na niski krzew. Wróbelek wdzięcznie podziękował i odleciał na wyższą gałąź, machając wesoło skrzydłami. Kotek zadowolony z siebie wrócił do domu, dumny, że tej nocy został bohaterem swojego ogrodu.